En un primer momento pensaron que se trataba de un ratón, pero al ver esta imagen, esa teoría quedó completamente descartada. Armando sostiene que después de aquel momento, subieron rápidamente las escaleras y no se atrevieron a bajar hasta bien entrada la mañana, afirmando que aquel ser que aparece en este video nunca más volvió a aparecer. Si algo así te llega a pasar, simplemente abraza la baja probabilidad. Estos fenómenos son muy raros, tan raros que es normal que la gente no crea en ellos. Sin embargo,